ladak longle acres abang 16,838 sose, 16,000 kali, 16 lakhs abang, 16 lakhs, ha? 88,000 sose acres abang, acres. Achiri abang ta kali. Acres pulote chiri abang ke chiri throksi ta sose chotji. Lapu-an alongle area kethe Karbi arong 32 villages do, Karbi lapen Adivasi atum. Laso arong kedo-an ta non reserve forest declare detpo, anke declare det aphi ke hala Adani Ambani atum aphan kejorji pu. Laso alam si nelitum dak meeting kedo, lasi laso a forest declare longle. Nelitum amonit dak aphrang pensi kedo lake. Lake UNO, UNDRIP, United Nations Declaration on Indigenous Peoples Rights pu along, haladak ketok do Article 26 along. Dia nelitum aphrang pen kacherai bom alongle anke kaiketa cherai ver long nangji pu hadak ketok do. La apotsi la UNO ke article lake a declare, lake India government ta kedengtang sohi ke kachepiduntang alam, la apotsi laso alongle ke itum Karbi arong lapen Karbi atum lapen Adivasi atum along pen ke lake pon longle, lake nelitum arong dak doverji pusi nelitum pini dak kachesong. Ako chesong ila. Rong barim la kosonsi ladak ako propose alam le nangklang rong. Lake lahelo hala de Adani Ambani atum aphan ke longle kachojorji pu. Lahelo ako la council atum he. Longle kachojorji. Hala aphrang hala Mensing Tisso bodi. Halaso arong kachojor longledetlo mati. Nelitum khangdun cheklo APHLC mane ne rong asar, rong asor atum khangdun cheklo. Lasi non daksi kejorpo, lasi Adani Ambani atum pen poisa cho-en-etlo pu bo la council atum. Council atum lo Himanta Sarma atum anta lo. Poisa cho-enlo, lasi non kachituji pu arokom pusi mo kaningje. Dak havar atum ne kopuson sa latum dak. Havar asor ke dak ke la rong thomkep ra hini atum ke lake chekroidundelo. Chekroidundelo. Latum ke. Laso akam abang ke. Ke nanglitum party aphan pini nangchopha puson ma mate? Party aphan nangchophalo, nelitum ke party rat atum aphansi keklem ke di. Nangphaphe pin seta nelitum vang nangkoklo lake. Athema rat atum aphansi nelitum APHLC atum ke keklem. Adani Ambani aphan le nelitum ke dak kethur kali, nelitum party ke. Karbi lapen Inglong arat atum aphan nelitum ke. Adivasi kaita ningjeverlo mati di. Tribal atum aphan an, lapen Khilonjia Ohomia, lapen Adivasi atum aphansi nelitum kachesongpi. Sunday laso aputhak pini nanglitum kachesong aputhak pini daksi pajutkok ma mate ako kaprek step kedengji ason do ma? Nelitum kenangji an ke step kedengbom. Bom ba ke ilitum non la forest nangkaparlo apotsi ilitum kachesong nangji, laso aphan alamsi nelitum sar atum aphan chophalo, lasi non nelitum thomkep ra isi labangso nangkachetongdunde atum dolang. Che non nangchetong-etlo pute non next time abang ke la-an sa muluk nelitum chetong nang pusi neli non apor ningridunlo. Che non pini seta ongdung dolo, seta ansose laso kepasaksek japhan, lapen ke laso forest, laso ilitum so bihek pen kedo, phi pu pen kedo alongle si, non puta dobom, laso forest alam ke nelitum arjulongle, non pini pinatsi labangso forest alam ke karjulong. Lasi non laso along abang ke nelitum chesongvekji, lapen longle ke nelitum ke iri re. Lasonsi nelitum non laso arlo side so, seta nelitum ning sivetsi nelitum dopo. Lasi laso akam seta nelitum sar atum along nelitum chedondunpo. Lasi labangso akam sar atum seta pachunpipo pusi nelitum ningthelo. Lasi non pini ke la ansi neli seta ningje chotpo. Lo la pini ke nelitum ke ladak ke Karbi Anglong te methang longle lo mati sa, lasi nelitum ta lake sar atum ko-an ma nangkeja la-an lo nelitum ta kachedondunji. Lasi nelitum ta dak pen nelitum ta damjuilo te nelitum ta dodam athai avelo. Lasi dak pen nelitum ta bihek the ha nelitum neli phi akai pen daksi do, daksi nangdinglo pu nangthanlo. Lasi nelitum ta labang sar atum ko-an ma nangkachesongpi nelitum ta la-an lo sar atum along chedondunji. Lasi tumi kat si kat ke lo dak hai lo nelitum ke. Lasi bang ko-an ma nangkatarle. La-an lo nelitum ke chedambompo. Ladak ke nelitum bihek bihek pen kedo neli phi pen kedo adim lo pusi nelitum aphan nangkerek longlelo. Thur ta thurthelo nelitum ke. Chedanpo ansose rat do-an pen tame nelitum thurpak si chedanpo. Lake ahok si nelitum pulo sorkar atum tame nelitum akehang. Nelitum akeningri nang-arju thek nangpo, nelitum akeduk kesung nangchinidun thek nangpo. Lalo nelitum kademand ke.